Привет, друзья! С вами снова самый лучший детский чарт страны, и я, Оружан Тастикей. Мы в эфире! Қыз баланың тірегі, олына үлгі болатын Жанаке. Және анамызбен бірде жақсы көретін Жанакеміз. Сені жақсы көрем, әке! Время потанцевать. И в этом нам поможет Дарина Галицкая и ее видеоклип «Быть собой». Давайте скорее смотреть! Я не оставлю след в твоем сердце, мне будет не больно. Я чувствую себя как птица. Я не хочу
Так. На старте музыкью и их интересный рассказ о самом крутом дедушке на свете. Смотрим! Менің адам, мен үшін ең ұлық затата. Сенің адам, сен үшін ең ұлық затата. Кечіре білем, ұлдары кетір сағата. Қапа қылбайлы, ата қарығанында. Менің адам, менің адам. Менің адам, менің адам. Сенің адам, сенің адам. Құдайдан кейін біз үшін ең ұлық затата. Әрбір атқан таңда, жаратқаннан денсаулығын сұраймын. Ерке бала чоң ойды, емі жолыңды ұлаймын. Айтқанға керек дейт, әрбір сөзін ұғамын. Менің балам, мені да ошонда ұға турабын. Қарығанда таштауая, сылым сізде қараймын. Әрбір күні қабар алып, керегіңе жараймын. Жүзіңіз жерге қарабасын, мен бақытты қалаймын. Дайым сізде балаймын, мен өзіңізді аламын. Аталардың күндері апалар менен болсын. Кеме бей үй бүлі үйлер жаш балдарға толсын. Аталардың көңілінде тыныштық қана болсын. Ұл қызы берген мұрастарына қолсын. Менің атам, мен үшін ең ұлық затата. Сенің атам, сен үшін ең ұлық затата. Кечіре білем, ұлдары кетір сағата. Қапа қылбайлы, ата қарығанында. Менің атам, менің атам. Менің атам, менің атам. Сенің атам, сенің атам. Құдайдан кейін біз үшін ең ұлық затата. Жигіт үшін сырдаш үшін адам екен ата. Ұлы үшін күйіп тұрат білдірбестен ата. Әрбір түні балдарына тілек айтып жатат. Ұл қызының бардығы тен қойынына батат. Ұбақ өтіп қарылықты алып келет екен. Әрбір жан ұбағы менен бұл дүйнөден кетет. Ошондықтан жаныңда жүрген күндерді өткір бөгін бекер. Аталар бар дүйнө жоқ дүйнөге салыштырсаң шекер. Аталардың күндері апалар менен болсын. Кеме бей үй бүлі үйлер жаш балдарға толсын. Аталардың көңілінде тыныштық қана болсын. Ұл қызы берген мұрастарына қолсын. Менің атам, мен үшін ең ұлық затата. Сенің атам, сен үшін ең ұлық затата. Кечіре білем, ұлдары кетір сағата. Қапа қылбайлы, ата қарығанында. Менің атам. Ата, мен дайын жанды оғам. Сейчас вас точно кроет волной позитива. На очереди детки из Лалафа и их солнечных хайров. Делайте звук погромче. Пойдем.
пора прощаться, но совсем ненадолго. Через неделю будем снова отрываться под самые лучшие детские клипы. Обещаю. С вами была Аружан Тастикей. До скорого!